ukuthi sithando sami kwakho sikaZulu ngoba ngiyobukeka ngamehlo angeke usisize khathide sibalo wami ukuthi baba base GVM beze nama 10,000 beze kubabunquma kodwa ekhaya khabethe end ibandla likaNkulunkulu babunyeme lakhiwa umndeni umndeni uhappy ibandla likaNkulunkulu lihappy awukazalana ngiyacabanga ukuthi nani niyazi ukuthi angikaze khona kanje ngeke ngathi eqaleni baningi abangani bethu and asithole umculo ofanayo khathide ngilekelele sibalo ungalahle awulekeleleni bafowethu lezo zikhali lezo
akukho la ngangene khona.